Nā, ko te whāinga o te kaupapa 100 pukapuka kia 100 pukapuka ki te reo Māori. Ko ētahi o ēnei pukapuka he rongonui, ko ētahi he hou. Kua tae atu ngā pukapuka e whā tuatahi ki te umanga tā, hei tā mā reira. I kōrero a Hānia Douglas ki a Pānia Papa e pā ana ki ngā piki me ngā heke o tēnei kaupapa. He rauemi reo Māori kua tāngia ki te pepa. Ko ēnei mahi he mahi whakapiki i te wairua o te tangata e ngākaunui ana ki te reo. Koia nei ngā pukapuka tuatahi o te kaupapa o 100 Pukapuka. Ko Mātāmua te kupu nā Tā Tīmoti Kāretu me ētahi pukapuka rongonui kua whakawhitia mai ki te reo Māori. Te āhua o te tuhi a JK Rowling he he whaka, he honohono i ngā kupu Pākehā, e, e āhua rerekē ana te, te takoto o ana kupu. Kāore te Māori e kōrero pērā. Nō reira, he akoranga nui kei roto i tā te kaiwhakamāori whiriwhiri i āna kupu me ngā whakatakotoranga hei tuku i tā JK Rowling, JK Rowling i pīrangi ai ki te tuku. Hei tā Pānia Papa, Rauawa o 100 Pukapuka, he nui ngā akoranga o te kaupapa. Ahakoa te nui o ngā hōmiromirotanga, ka kitea tonutia tētehi hapa, tētehi tohutō e ngaro ana, tētehi piko rānei kei te wāhi hē. He aha tērā tohu? He, he kāpō pea nō ngā kaihōmiromiro, he nui rawa rānei nō ngā kupu hei, hei hōmiromiro i roto i te wā poto. Hoi anō. Mō te taha ki a Hare Pota, 120 miriona ngā kape o Harry Potter and the Philosopher's Stone kua hokona puta noa i te ao i ngā reo maha, ā, e kore roa ka āpitihia atu ēnei kape e 4,000 o te tānga tuatahi ki te reo Māori. E tika ana kia tīmata ki ngā pukapuka rongonui hei poapoa i te hunga, ā, kāore e pērā rawa ana te rata ki te pānui, te pai ki te pānui. Ko te tuhi whakaaro ki te reo Māori tētehi pūkenga e āhua pāpaku ana i roto i a tātou. Nō reira, ko tētehi whāinga i roto i ngā mahi whakaputa pukapuka rau nei, ko te whakatupu i ērā pūkenga i roto i te hunga e ngākaunui ana ki te whakapuaki i ō rātou whakaaro ki te reo. Ā, hei tā Papa, ā taihoa kia whai wāhi mai ngā hangarau o te ao hou ki te kaupapa. E kaha ana tā mātou tahuri ki te puka tā, i te puka tā ki te puka hiko, i te puka hiko ki te puka oro. Ana, e, e whai wāhi mai ai te hunga e pirangi ana ki te whakarongo ki te, ki te reo e rere ana. Hei te rima o Noema tīmata ai te hokotanga o ēnei pukapuka ki ngā toa, engari kua tīmata kē te hoko tōmua i runga ipurangi. Hania Douglas, Te Karere.